tarik 3 arni ke aningkanvang ta laso kapalon nangji aphan kadokave ta a-Karbi atum ta matha nangpo lapen ke pachun nangpo, laso kapachunji aphan ke kadokave ta ning kebi nangpo lapen ke laso adai kopi apotsi keklem nangji ma Karbi pulo tangte Karbi pulo tangte lake jati kipu nangne, Christian pu nangne, Hindu kipu nangne, lahai adai ta lapen si kemesen pen media hoi atum ban teklang ponpo laso Sardun laso Boron Teron arong ke lahelo asarmar atum lo pu. Badu amonit prada. Paturo ke lahelo, mesen keklem nangji pu ke. Mepiklo, anto ko kepachingthur nangji aphan abang ke, neli dak ingho iklo, lapen ke, neli chorang theke tame, laso paturo abang ke, paturo pa, paturo, lasi. Aphrang ke nelitum ke kalkike pon labang ke February 5 tarik si ker pon bomlo, damtang singkan anta. Sitame council pen bang pangdak tanglo, amatsi penang abang ke nelitum council aphan akha pen ma council alam to sar Tuliram sar aphan ining kehang ining karong pen alam kechun nang pu pensi pini pen ke nelitum la January 5 tarik si rong ker ponlo. Labangso rong ker lake Nipot rong ker. Labang ke vo phak aphai abang lake, mai phak abang jon 2, lapen vo abang jon 19, lapen hanve abang jon 4. Labangso pini ase dak pi phejo abang ke nelihin kurusar pen kamatha ateng ke dak Serdihun Langso arong abang ke rong rup PF methai pusi chini, vo but vo kan, mane hanve ta ejon jon vet, lapen Karbi aphi anta mi-et methai si thek ponlo. Tangte nanglitum labangso arong ker ke karkli pon aningkanvang ma mate ningkan isi hini lason kapadak pon do? Labangso abang ke rong rup keboi kesung ta do-et, iti apotsi nelitum padak pondet, ningkan isi ke ker ponpe pen puthot aningkan ker pon, ningkan isi padak pon, ningkan isi abang ke lapu ingtat ti ponchot, ingtat cho ponchot si klem pon bomlo. Tangte nanglitum la Serdihun Langso arong along nanglitum council pen rong ker ahem aboha nanglitum long ponlo ma? Nelitum ke chohang damlo sar Prabhat Taro along abatai batai neli ta chohanglo, neli ta neli pen ta chechaklo election ahut. Sitame nangrappo pu amat non kedamtang an ke theklonglelang kachikerap abang ke. Council pen ahin abang ke. Nelitum sita chohang bomlo sita theklonglelang. Tangte nanglihin pen kopilo kachiningri ponpo? Nelihin pen kachiningri abang non amat ke la Serdihun Langso arong mekar methot neliphan nangpulo, neli ke rong asarlo mate kurusarlo, neliphan nangchopudun arong asar mekar atum nangpu abang ke nanglile hangdun non, hangdunlote ansi cherap chetun bom nang pusi mekar atum abang ke neliphan nangpingkhat ponlo. Sitame alangli sar abang kopi dong mathaji ne alongsi nangrap thek pulote alangliphan choro ponpo. Ker abang ke, tangte labangso alam aputhak nanglihin pen pisi puji? Nelitum, neli men dak Bidya Sing Sena arong neli abang Chinthong Borpato neli men ke. Alam abang ke or Karbi Anglong arat aphan sita neli isi kachiningri kangtung kedo. La January tarik 5 bang kacherai ateng le kadokave arat ta arklidun cheton sar te pusi neli ning kamatha nelihin pen vet ke. Lapen ilitum mo nangklang atarik 5 pu abang ta pining alom isi nangklang he. Assam pen pini kacheperai pon abang ke non atarik 5 pusi nelitum karjulong, lasi laso atarik 5 abang nelitum aningkanvang ta rong kerverpo, kebon ta kangkir ta do pusi nelitum arong abang ke la non atarik 5 si jene tene anam adak atur pen longri longpara adak atur pen nelitum laso si charki pon unchitlo pusi nelitum ning arong. Ani inut banghini atum kaningje pon ateng ke Karbi ningkan kimi ke February 5 tarik arni ni pu. Labangso alam aputhak pisi puji nanglihin? Mane kimi puta aphrang chuning alom ke lasonsi chipu he. Mane Thangthang achiklo tarik 1 si ningkan kimi pu he. Pining abang ke tarik 5 le rong ker nang pusi council pen kacherai pu alam ta nelitum arjulong. Lasi nelitum abang ke council pen kacherailo pulote pining abang ke tarik 5 le arklidun nang la non January tarik 5 le pu abang si nelitum pathik pon thurong lo. Tangte nanglitum la Karbi Anglong Autonomous Council pen nanglitum hala rong ker ahem son long pon iklo ma nanglitum? Nelitum rong ker a-seat. Longlelang. Rong ker ahem long iklang. Lapen non dak Doramla Prabhat Taro EM aphan ta non si chiningridunpo pulo. Nelitum non hang ta hanglo. Alangli non nelitum along nangcheng chetongdelang lon, long longni kedam lang pusi pu. Alangli lengve hala risomar korjang atum kopine kelun kekan ningkan amalin biji ning arong chipiji pu alongsi nangchetongdunji pusi alangliphan pini abang. nelitum isi a-memorandum abang submit dunpo pusi nelitum kamatha. Hala media ho dalang Karbi kama ason ma. Lake methang ni niyom niti abang ke chelang nangji. Lasi nanglitum anta kadokave media ho atum ta photo ko uthai ke kenangchonlo lapen ke pachetong nangchonlo. Lasi chelang nangji. Ini Karbi atum si lahai atum ke photo an tang. Chelang nangji.